Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Salam Faruk, Kulun, dec óilde Bormar Arkan, mor uggwá Ruáingga bái. Mondur Uttor Cúñço Gilor mastor Abul Kasim bái. Mor báiye beci decólla fet gorér. Yíanottún ar bái bondú fuañijja aijja zeddúr asé Ruáingga zati beggúnor hoódde. Tóile er bútore Busi Dongor Muhammad Cakir bái, ehón Malaysiar mazé. Ar Abdul Hare bái, hái Curatar. Tóile Fattori Killar Nur, Hábes Ayas, tóile amar Hábibullah bái, tóile Abu Arzam, hái Curatar, Abdul Hare bái, ar zeddúr mor Ruáingga zati hóbor battara hoór murubbi ókkol asó, decólla sinta bábona gorór, beggúnor hoódde, yíanottún mastor Abul Kasim bái ki hoór fúno. Tóile añáre uggwá formaic goijjé, búl goillé tóile maf goríba, bála lekká dua goríba. Añár nambor lombor goillé 01792324728. E lombor mazé add goré de tóile añáre lot faiba. Ekká hás gorí añálla dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Cakir Arkani. Aziya onárar muúntu uggwá Arkanor itihas loiyóre añárar fuañijja bondú bandúr ador muhábbote ek báiye ek báiye hondila gorí support goré de, hondila gorí muhábbot goré de, yíanor bútottún añárar uggwá Abul Kasim báiye ar Hábibullah báiye, tará dunú báiye miliyóre uggwá Arkanor uggwá itihas banaiyé. Tóile añára onora ezzonor ezzone hondila ador muhábbot asé de, yíanottún buzí faridde beci ador muhábbot asé, alhamdulillah, ek báiyolla ek báiyottún. Tóile yíanolla bóli añár vieweror muúntu añí ei Arkanor itihas ainní, onora fottí ekzone saiba, kúli saiyóre. Endila añára zedún niki añár viewer ókkol asó, añára beggúno ódode endila ek báiyor hotá, ek báiyor ador, ek báiyottún ador muhábbot zomaiyóre raá foribó de ér bútore. Acá gorídde fottí ekzone deri nogoríyóre agottú ei itihas añára fottí ekzone fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Salam Faruk, Kulun, dec óilde Bormar Arkan, mor uggwá Ruáingga bái. Mondur Uttor Cúñço Gilor mastor Abul Kasim bái. Mor báiye beci decólla fet gorér. Yíanottún ar bái bondú fuañijja aijja zeddúr asé Ruáingga zati beggúnor hoódde. Tóile er bútore Busi Dongor Muhammad Cakir bái, ehón Malaysiar mazé. Ar Abdul Hare bái, hái Curatar. Tóile Fattori Killar Nur, Hábes Ayas, tóile amar Hábibullah bái, tóile Abu Arzam, hái Curatar, Abdul Hare bái, ar zeddúr mor Ruáingga zati hóbor battara hoór murubbi ókkol asó, decólla sinta bábona gorór, beggúnor hoódde, yíanottún mastor Abul Kasim bái ki hoór fúno. Tóile añáre uggwá formaic goijjé, búl goillé tóile maf goríba, bála lekká dua goríba. Añár nambor lombor goillé 01792324728. E lombor mazé add goré de tóile añáre lot faiba. Ekká hás gorí añálla dua goríba, añí uggwá gunágar bonda. Ekká sinta goró decán loibálla, zibon goríbálla, fikir goró hókkan loibálla. Ekká beggún mili decán loibálla, ar fuzi Allah, sinta gorí hókkan loibálla. Zodi hókkan loi no faile, zibon goijjum hoçé gele, zodi decán loi no faile, ó báiyain, zibon goijjum honót gele, are basibálla honó ufai nai, mor Abdul Hair bái, sinta goró decán loibálla. Ekká zator fuaindore honare buzai mili zaibálla, sinta goró decán loibálla. Abu Arzam Arkani, Fator Killa Nur bái noni. Abul Kasim bái Arkani, Fator Fatoror killa nor bái noni. Busidongor Mammo Saker bái, ekkán hóbor fúno sai, cesta goró mili zaibállai. Mor báiyaindóre fot dóri buzai, Ruáingga báiyain, sinta goró hókkan loibállai. Eri Mog zatiye dóri dóri furai féler mor ma boinoni, Mog zatiye dóri dóri, ó báiyain, furai féler Ruáingga zati. Gairot kessú no lager ni, Ruáingga báiyain, sinta goró decán loibállai. Ekka buzai hona habe Saiyad bái, decán loibállai, sinta goró decót zaibállai. Añára no farile mili mori, fote gañçe zaiyó mori. Añára no farile mili, ó báiyain, fote fote zaibói mori. E fuziyór roibó honó bái, Mammo Saker bái, buzai hona decán loibállai. Ekka sinta goró Abu Azam bái, ó Abdul Hair bái, fikir goró decán loibállai. Añára forodecót táikkúm hodin, maincé fúni háñce de noni. Forodecót táikkúm hodin, ó báiyain, maincé deki, thattha gorér maincé deki. Solo sinta gorí añárar hókollai beggúne mili cesta goró decán loibállai. Ar fatafati no goijjó na bái, cómoi zar furai, sinta goró decán loibállai. E Mog Bormaiye dóri dóri zulum goijjé ma bore noni. Mog Borma dunú zon mili zulum goijjé ma bon dóri. Are lorai diye woton nan felai, Ruáingga báiyain, tuáñrar gairot hoçé diyo felai. Aire gairot sára óilam de kelai, mor hoilar bái, zinta gorí decán loibállai. Ekka fikir goró decót zaibállai, beggúne mili sinta goró hókkan loibállai. Añára zodi no milile decán faiyum hoçé gele, añára zodi no milile, ó báiyain, decán faiyum ki gorile? One kiye no di, one kiye loi no dibo zai, ó Abdul Hair bái, sinta gorí decán loibállai. Ekka buzai hona maincóre dhahai, Mammo Saker bái, sinta goró decán loibállai. Are hañdi hañdi, hañdi hañdi hóbor gán zanai, mastor Abul Kasim bái, fikir goró decán loibállai. Añára zodi gele mori holi zano háibo meçi, añára zodi gele mori holi zano háibo meçi. Are cúnar Arkan, are cúnar Arkan sukot basi tai, ó Nur bái, sinta goró decán loibállai. Ekka maincóre hona, fot dóri maincóre hó buzai. Ó Abu Azam bái, sinta goró decán loibállai. Zodi decán loi no faile zaiyum, mori zaiyum fote gaçe. Zodi decán loi no faile tái fariyum honnot gele, hé buziyó roibo hono bái, añárallai óibo dai. Allar hañsé, Allar hañsé ki juab diyum añí? Ekka kucíc goró, ekka kucíc goró, maincóre buzai, Abu Azam bái. Sinta goró decán loibállai. Ekka báfona tora Abe Saiyad bái, mastor Abul Kasim bái, sinta goró decán loibállai. Fikir goró decót zaibállai. Maincóre ekka honare buzai, ó cúnar Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, cúkuriya mor báiyain. Onora zendilla fúinno, muiyó endilla fúinnom de báiyain. Mottú fúni, mui fúni, mui nizoré nize kontrol gorí no farom. Allaye añáráre kiyólla endilla zagar mazé toiyar goijjé. Añára kiyólla oinno oinno decór hál, decór nan, decóitta pablikor nan, añára kiyá ói no fari. Azi añáráttu kiyólla ar zonor decór mazé zura forer, ar zonor hotá ká fúna forer. Yían dilor mazé aiyóre nizoré nize kontrol gorí no fari mor báiyain. Sailé Arkanor istori. Añára onora aziya dec bidecór mazé cúnar tálor mazé zodi añára zodi dud bát háileyo Arkanor meçi háile yíanor fúainna no óibo fán lage. Arkanottú zodi meçi háile, moina meçi háile, tarforó dec bidecór mazé ziín niki dud adde sini loi kela loiyóre háir, cúnar tálor mazé dud bát háir, iín fúainna no óibo. Endilla lage. Aziya hoçiyar cúna hoçé zuridde. Añárar maa bafe añáráre, añárar dada dadiye, dada dadiye, dada dadir maa bafe añáráre ekku mottót dóngco gorí félaiye. Añáráre ekku mottót dóngco gorí félaiye. Anóile só, añáráre zodi añárar dada dadiye, añárar nana naniye, añárar nana nanir baf ókkole e Arkanor kucíc yían zodi goríto, ehón ziyán niki kucíc gorír añára, yían zodi añárar fardada ókkole zodi goittó, añáráttu e duk ín fa no foittó. Aziya zodi tarár nan añára zodi endilla gorí eri di tákile, fathafati gorát tákile, toi añárar fuain diyó añáráre ódode endilla guari gorát tákibo de. Kiyamot foijjonto añárar fordada taráre añára maf no diyum. Kiyólla? Úde Arkanor hókolla. Ar kessúlla no. Cúna sándilla, zomidarilla, sombottir bákolla no. Beggúnolla maf di félaiyum, mohor Arkanor hókolla maf diya no zaibo. Kiyá? Añáráre eddúrot tolat félaiye de, añárar fordada ókkole. Anóile e thaimor mazé añárar nana naniye, añárar nana nanir baf ókkole cúnar tálor mazé bát háiye. Hás gorí añára fúinni. Tóile tará saité bóle, tarár dánor thálor sairó dhákottú endilla hátiyar loiyóre fara diyé, fara táikke endilla zomidar ókkol accíl. Aziya endilla zomidari ókkole saité bóle Arkanoré ódode ujutot rai faittó. Tará ki goijjé? Taráre añáráre dóngco gorí félaiye. Te mor báiyain, yíanolla bóli aziya e furan istori monot uçí aigiyói, e añárar Masalam báiye e furan istori yían aní nozoror mazé bacái diyé. Te yíanolla bóli kontrol gorí no fari aññí nizeré nize. Tóile onorá yó e Arkanor itihas yían fúniyóre onoráttu no gom lagibó, onorá fottí ekzone fúniyóre share ókkol, like ókkol, ar subscribe ókkol goríyóre rakíba. Tóile aziyar video yían eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.